saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa. Nĩ Wakatano wa matukũ 3 mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ wa 2023. Ndiũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũsakũa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, kwĩthĩwa kĩsese kyaku kya ũkũmanyĩthya kĩla ĩvinda. Nĩũthokya tũũmanyĩthya maũvoo kuma Ũkamba na isionĩ ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Mbee na ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mokũlyo kauta kũkĩla ĩtina wa silikalĩ ya Kenya Kwanza kwoneka ta ĩkwenda kwĩyĩĩvanĩsya kwa silikalĩ mbĩtu. Mũandĩki mũnene wa kyama kya Jubilee Jeremiah Kioni kwenda NCIC yĩeke kũlikĩlĩĩla maũmbano ala meũvangĩthw'a nĩ ngwatanĩo ya Azimio OKA. Amanyĩw'a 100 ala maneekie mũtiani wa KCPE kũtetheka na ndĩvi sya kĩsomo kuma silikalĩnĩ ya kaunti ya Makueni. Na mwaitũ ũmwe kũvĩĩa nyũmba nginya atiwa nĩ thayũ ũtũinĩ wa Ngishurio, kaunti ya Kiambu. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũkethya tũmanyĩthye, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tũnenge mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwĩsĩla 23915 nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Na twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana mokũlyo kauta yu nĩmaendeee na kũkĩla ĩtina wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto kwĩka moalyũku maũndũ amwe mavĩtũkĩthiw'e nĩ silikalĩ mbĩtu, na mũno maũndũnĩ makonetye umya wa koti. Ĩtambya ya mĩtũkĩ ya kũolanga maovisaa ma kũseseea Mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta na ya mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua kũtũngĩwa kĩmanza kya milioni 202 ila syawetiwe ta waikwatĩte kwa nzĩa ite kũeleeka, itumaa Akenya methĩwa mũtwe. Yu Mũsumbĩ Ruto nĩwĩthĩwa ayenda kwĩyĩĩvanĩsya maũndũ ala wesilile ĩvindanĩ ya silikalĩ mbĩtũku. Mũandĩki witũ Benjamin Mwaka nũendee na kũthia na ĩkũlyo yĩĩ, na maũvoo asu twĩthĩwa tũiũnengeleelya o tũendeeete. Tũisonga na mbee nĩ kana mũandĩki mũnene wa kyama kya Jubilee, Jeremiah Kioni, nĩwaleana na ĩtambya ya mũvea wa mwĩw'ano na kũsyũkĩanĩa NCIC ya kwenda ngwatanĩo ya Azimio OKA yĩũngamye maũmbano ala yĩthĩĩtwe yĩivangĩthya, aiweta kana nĩmekũendeea nũndũ mena ũthasyo wa kĩdemokrasia kwĩka ũu. Aineena kavinda kala eĩkomanĩte na ateti ala manokitĩa ivĩla na kyama kĩĩ kya Jubilee kauntinĩ ya Kiambu, Kioni ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ maũvoo ala meũweta kana maovisaa ma kũseseea Mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta nĩmeolangilwe. Mũandĩki witũ Ken Mũlinge ena livoti ĩĩ. We would like to call upon the former Prime Minister to cease with these political rallies and any plans that might be there for demonstrations. Mũthenya ũmwe ĩtina wa mwene kĩvĩla wa nzama ya ũũmwe na wĩw'anĩthyo wa ene nthĩ ya NCIC, Reverend Doctor Samuel Kobia, kwenda ndongoi ya Azimio OKA Raila Odinga kũũngamya mbũmbano sya kĩũteti ila ũtwaĩĩsye na ũvanie kũendeea kũtwaĩĩsya, aiweta ta syambĩĩsye kũete wanĩko katĩkatĩ wa ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya. Wendekethyo ũũ wĩoneka ũvalũkile matũnĩ mekĩĩtwe mũvũa ĩtina wa mũandĩki mũnene kyamanĩ kya Jubilee kĩla kĩ ungu wa ngwatanĩo ĩĩ ya Azimio OKA, Jeremiah Kioni, kũweta nĩndĩ maminie kwamba mĩio ya ndanzi kwina wathi wa kũsukuma silikalĩ wa William Ruto kũthũkũma Kenya. Katĩ wa maũndũ manene ala ngwatanĩo ĩĩ ĩvanie kũendeea kũsukuma ũmbanonĩ wa Wakyumwa ũũ kĩwanzanĩ kya Kamukunji na ũla wa Wakyumwa twathi wa Mavoko kauntinĩ ya Machakos, ve ũla wa kũolela Akenya ngalama ya mĩkalĩle na kũũngamw'a kwa nzĩa ĩla ĩnavĩtũkĩthisye kũsakũa makamishena angĩ maimbya mũonza ma nzama ũnyuvani na mĩvaka vaa Kenya ya IEBC. We have a rally at Kibra. Thereafter, we will go to Machakos and we roll out to the countryside. And we will have these meetings everywhere. These are people's barazas. Yes, we are the opposition. We want to hear what people are saying about the kind of governance they are under. Yes, kama already uko na shida na wananchi kusema shida zao, wewe sasa ni kiongozi aina gani? We will have those meetings so that people can tell us what they are going through. And we will have them across the country and also the direction they would want us to take. Kwa hivyo, usistuke. We know how to do opposition differently from what you imagined. I know that is what is scaring you. Mwĩkanĩsyo ũũ wa ndeto ũyũka mĩthenya ĩtatũ ĩtina wa President William Ruto kũweta itonga ila isukumĩte Odinga kũtwaĩĩsya mbũmbano ii sya kĩũteti ta syĩkwĩka ũu kwĩsianĩa na mwolooto wa kũĩva koti ĩtina wasyo kwĩtha itaĩthĩtwe iyĩva koti. President ũthyũmũĩa wĩa Uhuru Kenyatta aikusĩĩw'a kĩlĩngĩsĩnĩ kĩĩ, ĩtambya ĩla ĩnamũsukumie kwĩyumĩlya sanzũ na kũtũngĩthya ndeto kũla kwĩ President Ruto kwa kũweta ta ũendee kũkũna kelele vandũ va kũthũkũma Akenya. Mũthenya ũmwe ĩtina wa mwĩkanĩsyo ũũ wa ndeto, namba ya asikalĩ ĩla ĩnamũsungaa President ũũ ũtie wĩa na andũ make ma mũsyĩ ĩyola wa kana wa kyumwa ũũ, kĩwa ũũ yĩkĩthĩwa Wakatano ũũ nĩ mũnene wa volisi Japheth Koome. If those rumors are anywhere near the truth, then this government is just like you said, is clueless, planless, rudderless, directionless. They have no idea of what a government is supposed to do. Why would you target him? Na kila wakati ni kama ndio chakula, ukiamuka ni yeye tu. Na alikupatia mamlaka Kasarani hata baada ya kuiba kwa amani. You should be thanking Uhuru Kenyatta. For a long time, for a while in this country, we have had uchaguzi ambayo imekuwa watu wakimwaga damu. That didn't happen. Even at the hail of insults that you put on him, he never allowed himself to allow any fighting or any person to be harmed because of him defending the correct vote to Raila. Kĩoni aiweta ũkĩwa ũũ wa kũsukuma amwe ma Kenya kumya koti ta ũvanĩĩe kũtina imwe wa ituo nene na akũni ma viasala ĩlembetanĩ ya Mount Kenya. Ĩtambya ĩla amwe ma ataalamu ma kĩũteti methĩĩtwe maivyeetheka kwa kũweta ũũ ta mũvango wa Kĩoni na ngwatanĩo yake ya Azimio Oka kũtata kũkaatya ũnyanya katĩkatĩ wa President William Ruto na ĩlembeta yĩla amũkwatie mbau ũsakũaninĩ mũvĩtu kwa vakuvĩ kĩlungu kya 80 ĩũlũ wa 100. Nĩ kana kũola vinya wake ĩlembetanĩ yĩ mbee wa campaign na ũsakũani wa mwaka wa 2027 kũtwaĩw'a. Clearly, from what we heard from Nandi, the government is hell-bent on targeting Mount Kenya for taxation. You cannot take over leadership illegitimately like you did and then target a community with taxation. Not that even the level of taxation in the country is too heavy. Then he targets Mount Kenya for taxation. That we will not allow. Tuko katika ndani ya Azimio. Yale ambayo Raila Amolo Odinga amesema, tuko ndani yake. Mambo ya kusema ya kwamba hatutambui hii serikali kwa sababu iko kwa viti kinyume ya katiba. Now that is common sense. If only three commissioners out of seven declared you as a winner and the other four declared you not to have won or did not agree with the win, then you are in office illegitimately. Ndilivoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwamenda ene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa kũtaanĩsya na mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio Oka, Raila Odinga, na kũkwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza. Aineena kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala weethĩwa aithũima makunia milioni 6 ma mbolea ala mekũnenganwe kwĩ aĩmi nzikayonĩ sya kwongela ngetha, Gachagua nĩwaweta kana Mũsumbĩ William Ruto nĩwe wĩna mũvango mwaĩlu wa maendeeo kwĩ ene nthĩ. Angelina Musee nũkũelesya. Two, three. A hand of applause to His Excellency. Tupigie makofi basi tafadhali. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwamakũlya ene nthĩ ma kaunti ĩĩ kũlika nthĩnĩ wa silikalĩ na kwĩvetangana na ngalĩko ya ũlei, na ĩla nĩ ya mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio Oka, Raila Odinga. Niko na salamu kutoka mdosi yangu William Ruto. Umepokea? Eh? Umepokea? Eh? Na nyinyi watu ya Jomvu, mbele tupangane na nyinyi. Unajua mlikuwa umepotea kidogo kwa ile mzee. Hata nyinyi mkiangalia, si hiyo mzee amepitwa na wakati. Wacha tuseme tu ukweli. Si amepitwa na wakati? Sasa tuunge hustler. Unaona ile kazi analete? Sasa hustler unajua ako chap chap kama nyinyi, si ndio? Rigathi nũkũweta kana ene nthĩ ma Kenya nĩmanoosie ĩtambya ĩseo kũmasakũa mena Mũsumbĩ William Ruto kwa kĩla ũkũweta kana ũthũkũmi wake nĩ mwaĩlu na nĩmeyumĩtye kũmathũkũma ene nthĩ onthe kwa umĩlu ona ala me ngalĩkonĩ ya ũlei. So hapo mbele tutarekebisha maneno na huyu mjumbe wenu tunafanya kazi na yeye. Na sisi tumesema hatutaki kujua mtu ni ya chama gani. Si mambo ya uchaguzi imeisha? Si imeisha? Sasa ni kibarua na kutengeneza kazi. Si ndio? Rigathi nĩwaweta kana ala matakũmũtambũa Mũsumbĩ William Ruto ta mũsumbĩ wa nthĩ ĩno nĩmaĩtye nzĩa vala ũkũweta kana nowe wĩna mũvango wa kũkĩlya nthĩ ĩno ya Kenya na kũete maendeeo. Mnataka tufanye kazi na mheshimiwa? Si serikali ni moja? Rais ni nani? Iko rais wawili? Iko rais wawili? Rais ni moja. Wale wanasema hawamtambui, si wamepotea njia? Wangapi ambao wanamtambua rais kama ndio William Ruto kama rais? Hao watu wamepotea njia, lakini hakuna shida. Unajua tunaelewa. So nyinyi tuko pamoja, na vile nimefika hapa lazima niangalie angalie mambo yenu. Ũu wooka kavindanĩ kala wavikĩie kũthũima makunia milioni 6 ma mbolea na ala makũvikĩe kũũngamĩwa nĩ kambuni wa Yara, vala ũkũweta kana mbolea ĩĩ nĩkũvikĩe kũnenganwe kwa wĩthĩanu kwĩ aĩmi onthe vaa nthĩ ya Kenya, nĩ kana kwaĩlya ũĩmi ta nzĩa ĩmwe ya kũkwata lĩu wa kwĩana. For now, the government has ordered 6 million bags of fertilizer, and the president has sent me here to come and inspect the program, that work is really going on. And I have visited one company. I'm here now, and I'm very happy that we have seen the work that is going on. We have discussed with the companies that have been given this order to change their timelines and have the deadline to supply the last bag by 15th of March. Nĩwaweta kana tũivikĩa mweinĩ wa katatũ mbolea ĩĩ nĩkwĩthĩwa ĩyaanĩtwe kwĩ aĩmi onthe, vala kĩla mũĩmi ũkũvikĩe kũkwata ĩkunia kwa silingi 3,500. We are also in discussion with Kenya Railways, we are in discussion with transporters, so that the transportation of this commodity is done very efficiently, so that farmers can access the fertilizer at a cost of 3,500. The rest of the cost will be borne by government in time for the planting season. Ĩngĩ nĩwaweta kana mbolea nĩvikĩte nthĩnĩ wa kaunti sya Uasin Gishu, Nakuru, Nandi, Kericho, Bomet na Trans Nzoia. I want to tell farmers in the maize planting counties that now the fertilizer is available. And as we speak, in Uasin Gishu, in Nakuru, in Nandi, in Bomet, in Kericho, in Trans Nzoia, in Nakuru, in Narok, subsidized fertilizer at 3,500 is available. William Ngeno, na ũla nĩ director mũnene wa kambuni wa Africa ya ũthũĩlonĩ wa sua wa Yara, na ũla ũtongoetye vaa nthĩ ya Kenya na Uganda, nĩwaelesya kana kambuni ũũ nũthimĩte mĩthanga ya isio syonthe nĩ kana kũmanya nĩ mbolea yĩva ĩkũvikĩa kũendany'a na mũthanga wa isio isu kwaĩlya ũĩmi wa mbemba. It is sad that we are still a net food importer, yet we have the land, we have the resources, we have the knowledge, and this is where we, Yara, come in to be able to come with our science to deliver nutrition that will enable our farmers to be able to deliver good productivity in this coming season. We have committed to deliver fertilizer as has been awarded to us, 1.4 million bags in the coming few months. We are producing now. We will increase our capacity to make sure that we are able to serve the farmers at the right time, because the right application is what is important. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Twĩlika maũndũnĩ ma kĩsomo nĩ kana amanyĩw'a 100 ala maneekie mũtiani wa kĩlasi kya nyanya KCPE nĩmakwata ũtethyo wa kĩsomo kuma kwa silikalĩ ya kaunti ya Makueni nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kyatwaĩĩw'e maovisinĩ ma kaunti ĩsu. Ĩneena kyathĩnĩ kĩĩ, ngavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwaweta kana nĩmekwĩkĩa mĩtalatala ya kwongela ũtalo wa amanyĩw'a ala mekũunĩka nĩ walany'o ũũ vamwe na kũatĩĩa ũndũ kĩla mũmanyĩw'a ũendeete masomonĩ. Caleb Kyalo nũkũelesya. Nĩ kyathĩ kĩla kyatwaĩwe maovisinĩ ma Ngavana Mutula, na vala amanyĩw'a na ala manasakũawa atatũ kuma kĩla wodi vaa Makueni manengelelw'a valũa sya scholarship kũthi kũsomea masukulu me kĩvathũkany'o ma sekondalĩ ala manetĩtwe. Minista mũvĩanĩ wa kĩsomo vaa Makueni, Mũwandu Elizabeth Muli, akĩweta kana ameũngana na amanyĩw'a 265 ala maendee na kĩsomo kya sekondalĩ makwetwe mbau nĩ scholarship sya kaunti. Upon completion of this ceremony, the department will have a total of 365 students in the program pursuing secondary education and 225 pursuing university education. Ngavana Mutula nĩwaweta kana mũvango ũũ na ũla wambĩĩw'e nĩ ngavana ũla ũnaumie, Professor Kibwana, nũkwaĩlangw'a mbeange wĩse kwĩthĩa nĩmaatĩĩa ũndũ amanyĩw'a maendeeye ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana nĩmamina masomo moo na kwĩka nesa kũthi imanyĩsyo sya ĩũlũ. Sikupata program ambayo ilikuwa inaonyesha wale tunapatia scholarship wanatupatia report zao. Kwa vaitonyeka? Mũkatũetea report. Ĩ report ĩkasyoka na check, mũmanye ũu. Anzi nĩkĩaa mĩao na ndiatĩĩa. Report, check. Nĩmwenda nĩ demonstrating. Report form, check. No report form, no check. O ĩngĩ, ngavana nĩwaĩkĩĩthya kana nĩmeũseũvya kĩnandũ kya kũkwata mbau masomo ma kĩmanyĩsyo kya ĩũlũ, na vala mekwĩtha makĩvanĩĩa kũtwaa amanyĩw'a kũthi kũsomea o na nza wa Kenya. Fund is inevitable. We must open a fund. And I'm going to talk. We must build a big fund. Na hiyo big fund si ati ya this government, ifanyike mpaka 2050. Wĩthĩe ateo kĩnandũ kĩtonya ũtũmĩka kĩkasomethya syana. And I can tell you, because I have watched Wing to Fly, as a county, we must go beyond educating secondary and university. We must now focus at some point, na mwalimu tusaidiane, so that we can get students going to specific universities all over the world. Tunatuma wengine MIT, tunajua tumesort. Tunatuma wengine Harvard, tunajua kizungu, sorted. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa Wote, kaunti ya Makueni. Kũngĩ nĩ kana minista wa kĩsomo silikalĩnĩ ya Kitui, Engineer Jacob Kakundi, vamwe na mũnene wa vengi wa KCB ũvonge wa Kitui, Sammy Kyalo, nĩmatongoesya ĩseso ya kũlekya amanyĩw'a 20 ala maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩũkwati kuma kauntinĩ ĩsu ya Kitui na maneekie nesa mũtianinĩ wa kĩlasi kya nyanya KCPE kuma masukulunĩ kĩvathũkany'o ma kaunti ĩsu, ala mekwĩkwatĩw'a kwambĩĩa kũthi masukulunĩ ala manoosiwe. Sammy Kyalo, ũla nĩ maneja wa vengi ũsu wa KCB Kitui, nĩwathuthya amanyĩw'a kwĩkĩa vitii masomonĩ moo kavindanĩ kaa vengi ũũ weeyumya kũũngamĩa ndĩvi syoo sya sukulu kwa ilungu ya myaka ĩna, vala nake minista wa kĩsomo Kitui wathana kana silikalĩ ya Kitui nĩkũendeea kũkwata mbau amanyĩw'a ala avinyĩĩe kĩũkwati kwa kũmaĩvya fees kwĩsĩla walany'o wa Pro-Poor. Onesmus Kyalo na maũvoo aa. Minista wa kĩsomo silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Engineer Jacob Kakundi, nĩwaweta silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩyũmbanĩtye kũkwata mbau kĩsomo kya amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩũkwati kwĩsĩla walany'o wa Pro-Poor program ũla ũnambĩlw'e nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũĩva fees wa amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩĩe. Kakundi aweta kĩĩ kavindanĩ kala wavika ĩsesonĩ ya kũlekya amanyĩw'a 20 kuma vaa kauntinĩ ya Kitui na ala maneekie nesa mũtianinĩ wa kĩlasi kya nyanya KCPE kuma mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩũkwati na matanaĩ na wĩkwatyo wa kũtonyelela sukulunĩ sya sekondalĩ, vala makwata mũvothi wa kũĩvĩwa fees wa myaka ĩna kuma kwĩ vengi wa KCB ũkava wa Kitui, ũla wamombany'a nĩ kana kwambĩlĩlya ndambũka sya kũthi masukulunĩ ala manoosiwe. Ithyĩ ta silikalĩ nĩtũnonie o matukũ manini, we sponsored many students, lakini o one off, syana 10,152 nĩ kenda wĩthĩe syakwata bursary sya kũsoma. Lakini nũndũ no one off, asyai tũmathuthya mũno ma make sure they support syana syoo masomonĩ, na more so mbesa ila syanenganwe vaa sya kwĩka shopping na kũkũna maũndũ maingĩ syĩkatũmĩke kwambĩĩa kwĩnza nzaa, itũmĩke masomonĩ ma syana ii syanengwe mũthenya wa ũmũnthĩ. Kwoou kyakwa nĩ kwasya nĩ mũvea, na ithyĩ ta silikalĩ twasya thank you very much for KCB Foundation for good work. Sammy Kyalo nĩ manager wa vengi wa KCB ũkava wa Kitui, ũla watongoesye ĩseso yĩĩ na ĩla yatwawa mũkaawanĩ ũmwe vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, ĩimenda amanyĩw'a ala malika nthĩnĩ wa walany'o ũũ wa KCB Scholarship kwĩkĩa vitii masomonĩ moo no kana kwĩyuna. No syũsponsitwe nĩ KCB Foundation, syumĩte nĩ syana ila mbũĩ syumĩte mĩsyĩ ĩla mbinyĩĩe kĩũkwati na syĩ itonya kũthi kũjoin form 1 katika sukulu ila syo mwene syĩ supportwa. Na nĩvo kĩtumi KCB yosaa mwanya ũsu ĩsponsor syana isu bright na syumĩte mĩsyĩ ĩla mbinyĩĩe. Na nĩtwendaa nginya twavika mĩsyĩnĩ ĩsu nĩ kenda twone ũw'o ki syana ii nĩsyumĩte mĩsyĩ ĩla mbinyĩĩe. Na wĩ o vo, Kyalo nĩwaweta walany'o ũũ wa kũtetheesya amanyĩw'a ala avinyĩĩe ũendee kauntinĩ syonthe va nthĩ ya Kenya ta nzĩa ĩmwe ya kũkwata mbau kĩsomo na kũkĩlya mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩũkwati kwĩthĩwa na kĩsomo. Nĩ kũmathuthya ndeto ila matavw'a mũthenya wa ũmũnthĩ mavika form 1 kuma Monday, maatĩĩe syo, masome nesa, methĩwe na discipline, na nĩ kenda methĩwe andũ ma kwĩkwatw'a myaka ĩna yathela. Na KCB Foundation nĩ sponsor ya syana nginya ikavika university, na syamina KCB Foundation nĩendeeaa kwĩthĩa namo nginya makethĩa andũ ma kwĩkwatw'a katika nthĩ ĩno itũ ya Kenya na Kitui County. Ũũ nĩ ũmwe wa mũsyĩ ũla watetheka na ĩvuso yĩĩ ya kwoswa mũmanyĩwa wake nĩ vengi wa KCB aielesya ũtanu wake. Na nyie nĩna mũvea kwa Ngai na kwa KCB Foundation nũndũ wa twona twaĩlĩte matũtetheasye syana, nũndũ kũya mĩsyĩ asyai amwe twĩna syana mbingĩ syĩ sukulu, na to kw'oko kwa Ngai kũtembeie, tĩ na ũndũ ũngĩ tũtonya kwĩka. Na nyie nĩtũnga mũvea kwa niaba ya asyai, ngyasya kana asyai tĩketele kwona kw'oko kũvĩtĩlĩte vaa mbee. Hakika ku nĩ kw'oko kwa Ngai. Na ĩngĩ nenda ũmũtavya asyai kana mbesa itanengwa, tĩkathi kwitũmĩa maũndũnĩ angĩ. Na kwa ũkuvĩ tũtũnge nzaa yitũ ĩvu ĩmwe. Ona kamũ kũya mũsyĩ tinekwata kĩndũ, andũ amwe mena kĩndũ, lakini amwe mainakyo. Ĩndĩ mbesa ino sitũmĩke nzĩanĩ ĩla yaĩlĩte. Peter Mutua nĩ mũmanyĩw'a ũmwe na ũla wavikĩa na kũkwata ũtethyo ũũ aielesya kwĩkĩa vitii masomonĩ make mũvaka avikĩe na kwĩthĩa ndakĩtalĩ mũnene wa maũndũ ma ũthĩnzi. Nye, my goal in secondary school, it is to work hard so at eventually to pursue medicine, to become a surgeon. Nyanyawa, my fellow students, ala tũnasakuĩtwe vamwe namo, nĩmathuthya twathi kũya twĩkete ĩthaũ. O tondũ no mwĩsĩ, this chance, it was a hard chance. Kĩnakwatĩkana oou oou. Kũu twaĩle kũthi twasoma na vitii vyũ, ũkesa kwĩthĩa o ũndũ twana vaa oou, nĩtwavaũlu ĩtinanĩ na tũkookĩlya nzĩ yitũ. Kũu twĩkaa twa ĩthaũ sukulu. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea Onesmus Kyalo kuma Kitui nũndũ wa maũvoo asu, na ĩndĩ tũikwatĩkana amanyĩw'a asu nĩmekwĩkĩa vitii masomonĩ moo. Twamba ũthyũmũa vanini tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Arizona International College nĩ sukulu wĩsĩkanĩe nthĩ yonthe. Twĩna course sya artisan, certificate na diploma nthĩnĩ wa School of Business Management, School of Hospitality and Catering, School of Media and Journalism, School of Engineering, School of Beauty and Hairdressing, and School of ICT and Computing. NEC, KASNEB, NITA na ICM nĩyo mĩvĩa yitũ ya mĩtiani. Amanyĩw'a maitũ onthe nĩtũmanenga ũtũĩka wa ũtũmĩa kompyuta. Ũtethyo wĩ vo kwa amanyĩw'a ma ũkwati mũnini. Twĩna nyũmba sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma eĩtu na aũme kwa thooa mũnini. Nyũmba ii syĩ na Wi-Fi, TV na hot shower. Nĩtũnenganae internship kwa amanyĩw'a. Ti ũu w'oka, nĩtũtetheesya amanyĩw'a ala mekaa nesa masomonĩ kũkwata mawĩa. Tũthokee maovisinĩ maitũ ala me vaa Mũlolongo, Sky Mall Building, ĩtina wa 3Ds Hotel. Tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0746 666 056 kana 0715 167 703. Kwa maũvoo mbeange, tũkwatĩe kwĩsĩla mũtandaonĩ www.arizonainternationalcollege.africa. Arizona International College, your future starts here. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa mawau kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, mawau ma kĩkonde, asthma, mawau ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na mawau angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, na Kitui Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa Changamwe, Kathonzweni, na Nunguni. Wa katatũ twĩthĩawa Mwingi, Matuu, na Matiliku. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali, na Voi. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu, na Kamutei. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi Mũlolongo, Kambu, na Mũtomo. Kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711 222 333, kana 0780 70 9900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Goshen Medical and Technical College Thika. Ũka ũkwate diploma na certificate ya course sya medical ta nursing, theatre technology, health records, orthopedic na trauma medicine, nursing aid, medical engineering, laboratory science technology, community health and nutrition. Courses sya technical skills ta catering na hotel management, food na beverage production, hairdressing na beauty therapy kana cosmetology, fashion na design, ICT, na computer packages vate ndĩvi kwa amanyĩw'a maitũ. Ndĩvi sitũ nĩsianĩe mũvuko waku. Mĩtianĩ yitũ nĩ ya KNEC, Nursing Council of Kenya, NITA, CDACC, na ingĩ mbingĩ. Nĩtũmanthĩaa amanyĩw'a maitũ attachments, na twĩ na nyũmba nzeo na ntheu sya kũkoma amanyĩw'a. Twĩ Thika Makongeni, lelũnĩ wa Garissa Highway, ĩtina wa Leather Industries. Wosani wa mwei wa katatũ na mwei wa katano nũendee. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0750264044 kana 0722799388. Goshen Medical and Technical College Thika, empowering future professionals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Ũkani mũvyũ nĩwaumw'a kwa athoosya ma ndawa sya kũmila ala methĩĩtwe maithoosya amanyĩw'a kauntinĩ ya Masakũ. Ũkany'o ũũ waumw'a nĩ mũnini wa County Commissioner Masakũ, David Rotich, aiweta kana ũla ũkwĩkĩwa mbĩnĩ ndeelea ũkomanw'a na mĩao, vala ĩngĩ wenda asyai na mĩvea ya ũseseei kauntinĩ ya Masakũ kumya maũvoo ma mũndũ w'onthe ũkwĩsilĩlw'a kũthoosya amanyĩw'a ndawa sya kũmila masukulunĩ. Daniel Mwongela na livoti ĩĩ. Weza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika. David Rotich ndaneenea vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ kyathĩnĩ kĩla ekomanĩte na ene syanda kĩvathũkany'o mũvĩanĩ ũũ wa kĩsomo, nĩwaumbũla kana nĩmekwĩthĩwa maimosea matambyo ala mekwĩthĩwa na mũtuo wa kũthoosya ndawa sya ũmila kwa amanyĩw'a na kũtwaĩĩsya ũtandĩthya wa mbaa vakuvĩ na masukulu. We have an ongoing rapid results initiative on crackdown on illicit brews, drugs and substance abuse across the country. Machakos County is not exceptional. We have evidence to support what we have done. We have arrested, apprehended many suspects and presented in court. What we are only appealing to the public is to share with us information. As law enforcers, we might not have access to all the information that we need to eliminate these vices. So we appeal to the public to share information in confidence, and we are going to take prompt and decisive action. Also, the county government liquor licensing board is working out on vetting all liquor outlets in the county to ensure that they adhere to all the regulations governing alcohol sale and so forth. So we'll be targeting and we'll be keen on outlets that have not fulfilled the 300 meter rule from learning institutions. I assure you, all those ones, if there is any, they'll be closed down immediately. Ĩngĩ nĩwenda mwamũlo ũla ũnaumiwe nĩ silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo ũatĩĩwe na asyai onthe kũnewa ĩvuso ya kũthooa ngũa sya sukulu kana uniform vala mekwenda, vandũ va kũlasimĩthw'a kũthooa kũndũ kũna. The CS for Education has pronounced himself very clearly on the two issues you have mentioned, that is, on the purchase of school uniform and even on tuition and preps. What we only appeal to everyone, all the stakeholders in the sector, is to adhere to the directives of the CS. The CS means well when he pronounced himself, because most of the times we also want our students to have a period to rest. And O kavindanĩ kau nĩwaweta kana nĩmekwĩthĩwa maimosea asyai ala mateũtwaa syana syoo masukulunĩ matambyo. Ndaweta kana meĩthĩwa maivĩngĩĩsa walany'o wa silikalĩ wa kũtwaa syana syonthe ila ineekie mũtiani wa KCPE sukulunĩ kana 100% transition. Kwamba wazazi wanasema kuna challenge ya uniform. Kile tunasema, wanafunzi wanaenda shuleni wakitumia sare ile walikuwa wanatumia. Number two, kuna wanafunzi ambao wanatakikana wajiunge na form 1 mwaka huu. Tutafanya juu chini, tukishirikiana na maafisa wa elimu, maafisa ya utawala na jamii kwa ujumla, kuhakikisha ya kwamba kila mwanafunzi ambaye alifanya mtihani mwaka jana amejiunga na shule. Ũu wĩ o kavindanĩ kala amanyĩw'a ala manekalile mũtiani wa KCPE maendee na kwĩyũmbanĩsya na kũlika masukulunĩ ma sekondalĩ, ala angĩ maendee na ũlika grade 7. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Makũlyo kauta nĩmaendeeie na kũkĩla ĩtina wa Mũsumbĩ William Ruto kwĩka moalyũku maũndũ amwe mavĩtũkĩthiw'e nĩ silikalĩ mbĩtu, na mũno maũndũnĩ makonetye umya wa koti. Ĩtambya ya mĩtũkĩ ya kũolanga maovisaa ma kũsesea Mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta, ya mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua kũtũngwa kana kũtũngĩwa kĩmanza kya milioni 202 ila syawetiwe ta waikwatĩte kwa nzĩa ite kũeleeka, iituma Akenya methũa mũtwe. Yo Mũsumbĩ Ruto nĩwĩthĩwa ayĩĩvanĩsya kwa kĩla kĩnaendeeie silikalĩnĩ mbĩtu? Mũandĩki witũ Benjamin Mwaka nĩwathiana ĩkũlyo yĩĩ. Yo nĩ kyaũ yu kyambĩĩie ĩngĩ katĩkatĩ wa President ũnenũkie Uhuru Kenyatta na President mweũ Doctor William Ruto? Nĩ mwambĩĩo wa ĩkũlyo yĩĩ yitũ ũla ũendee kũlĩanĩlya ene nthĩ ĩngĩ kũkũny'a umo ivathũkany'o syoo ĩngĩ myei 5 ĩtina wa aa elĩ kũnenganĩlya ũsumbĩ. Katĩkatĩ wa ũthũ ũũ mweũ wa Ruto na Uhuru nĩ ũteti wĩ na ituu wa ndĩvi sya koti, yaani tax, na umo wa mĩatĩanĩo ya ũlei ya Raila Odinga, ila syonthe silikalĩ ĩkũweta iũngamĩwe na kũtongoew'a nĩ ũla ũnaĩ President Uhuru Kenyatta. Nobody will be exempted from paying tax in this country. And if you want to be exempted from paying tax, you buy an advert in the newspaper and apply to the people of Kenya. The president, the CS National Treasury will not exempt anybody from paying taxes. Even if they sponsor demonstrations so that they don't pay tax, I want to promise them they will pay tax. There's no more exemption. This country is not the animal farm where some are more equal than others. Kuma Ruto alika kĩvĩlanĩ, President ũnathyũmũĩa wĩa Uhuru Kenyatta anaĩ anakwatana kĩwĩa kũete ũũmwe nthĩ ila syĩ na ithokoo ta Sudan ya Ĩtheo, Ethiopia na DR Congo. Ateo, kĩĩ yu nĩ kĩvĩte nĩ ĩvinda, etũlwa mũtĩ kwa kũũngamĩa mĩatĩanĩo ya ũlei ta nzĩa ĩmwe ya kũleana na silikalĩ ĩyĩendeea kũkũta koti maviasala make na ma itonga na anyanyae. Kelĩ, o na ve na maendekethyo kuma kwa ateti ma Kenya Kwanza, Uhuru avikĩie kũvenwa wĩa ũũ wa kũkwatany'a nthĩ ila ite na ũmwe. He had his power time, he misused it, and we are going after him. Not after his personal businesses, we are going after the fact that he has been avoiding paying taxes. Kyumwanĩ kĩĩ avikĩte kũkiakisya endwa ma ũla ũnaĩ minista wa kĩsomo, mũtũtia Professor George Magoha. President ũnenũkie Uhuru Kenyatta nũnathingĩle kĩĩ kyonthe silikalĩ ya oyu ĩtwaĩsye no maleve mathei mate na unĩko. Na wewe Steve, usijali hii watu wanapiga mdomo, wacha wapige bana. Unajua mtu ambaye hana kitu ingine ya kufanya lazima apige mdomo. Wacha wapige mdomo. Hiyo ni dunia. Sisi tunaendelea na yetu. Ndanoka na kũtũngĩthya ũneeni ũũ, nayo silikalĩ nĩyolangile ũtalo wa maofisa ma ũseseei ala mamũsungaa. Kavindanĩ ka ũtongoi mũvĩtu, President Uhuru Kenyatta nĩwamũvetangĩie mũnini wake ĩvindanĩ yĩu, Doctor William Ruto, maofisa ma ũseseei ma ũkava wa GSU kumanwa na ivathũkany'o sya kĩũteti, kĩndũ kĩla kĩonekana kwĩthĩwa kĩendee oyu. Hakuna haja mimi nikistaafu niwe na askari 100 kukaa na mimi. Na hao askari wanahitajika kule wasaidie wananchi. Tuache siasa. Mimi siasa sifahamu mimi. Sifahamu siasa. Na mambo ya, tuachie wanasiasa siasa. Mimi am a policeman. Neutral arbiter. Na o silikalĩ ĩĩ ĩthitũla mũtĩ ateti ma Azimio e vo mwene kĩvĩla woo, President ũnenũkie Uhuru Kenyatta na itonga nyanya kwa kũleana na ndĩvi sya koti. Namo anyanya aingĩ ma silikalĩ ya oyu ta mwene kĩvĩla wa nzama ya kũũngamĩa mĩkumũkanĩlye vaa Kenya CAK Mwandu Mary Wambui nĩmanavetangĩiwe makoani ma mbee wa silingi bilioni 2 ma kũlea kũĩva koti. Kĩnene o na ĩkoani ya mũnini wa President Rigathi Gachagua ĩnesie kũthela na akwata ũunĩko mũnene ĩtina wa koti kũmũtũngĩa mbesa syake ila syeekĩĩtwe kathithu mbee wa silingi milioni 200. We have not asked the Director of Public Prosecutions Office to do any favor for us in return for funding their office. It is their right to discharge their mandate as an office, that a mandate given to them by the Constitution of Kenya. Ĩkũlyo nĩ atĩĩ, ũũ nĩ kaũ wa kĩ-ũteti kana nĩ kaũ wa kũĩvanĩthya, kana w'o no wĩthĩwe nĩ ũteti wa ngwate vaa, ngũkwate vaa? Kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, ndilivotia vilingi wa maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Kũngĩ nĩ kana ĩtu ya kyeva nĩyĩendeeye kũnina ũtũinĩ wa Gĩcũĩro, kĩlĩonĩ mbunge kya Kĩkũyũ, kaunti ya Kĩambu, ĩtina wa mwaitũ ũmwe wa ũkũũ wa myaka 85 kũvĩĩa nyũmba nginya atiwa nĩ thayũ ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ. Kũatĩanĩa na mũsyĩ wa mwaitũ ũũ, maielesya ũndũ nyũmba ya nyinya woo Mary Wanjikũ Chege ĩkwatie mwaki, nĩmaweta kana mũtũngi wa gas nĩw'o ũlivũkie na nzikaĩo sya kũũvosya mwaki ũũ syamela vala nyinya woo ũvĩe nginya mwĩĩ wake wathela. Mwandĩki witũ Jemima Mumo nũkũelesya. Ĩtu ya kyeva nĩyĩkũmbĩla kĩsionĩ kya Gĩcũĩro, Gikabura, kĩlĩo mbunge kya Kĩkũyũ, kauntinĩ ya Kĩambu, ĩtina wa mwaitũ wa myaka 85 kũvya nĩ mwaki nginya atiwa nĩ thayũ ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ. Wakati tulikuwa tunazima moto, ndio tukapata, tulikuwa tunajua mama yetu ako ndani, lakini sasa vile tulikuwa tunajaribu kuzima moto, stima ilikuwa imeangukia mabati. Sasa ulikuwa unaenda kushika mabati, unasikia hiyo iko na stima. Sasa ikatubidi mpaka sasa tukae kando, tuangalie, tuone mama yetu akaangamia ndani. Kwĩanana na andũ ma mũsyĩ wake, nĩ kana nyũmba ya mwaitũ ũũ kwa ĩsyĩtwa Mary Wanjikũ Chege mekwatya ĩkwatie mwaki ĩtina wa mũtũngi wa gas kũlivũka na vala matatie kũvosya mwaki ũsu, ĩndĩ kĩthito kyoo kĩinasyaa matunda. Hii moto ilisababishwa, wale watoto walikuwa ndani, walisema ni waliakisha gas, gasi ikalipuka. Kwa hivyo gasi ndio ilisababisha hiyo moto. Tulijaribu kuizima mpaka saa 3, saa 3 na nusu hivi, lakini kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu ilipoa, na harakati hiyo yote tulikuta mzazi wetu akiwa kwa nyumba, ameaga akiwa ndani ya hiyo moto. Yu nĩmamĩkũlya silikalĩ ya kaunti ya Kiambu ĩmekĩe kĩsese kya kũvosya mwaki nĩ kana kũsiĩĩa mbanga sya mwaki ila syaumĩla kĩsionĩ kĩu. Na tunaweza omba kaunti ya Kiambu, gavana wetu wa Matangi, wajaribu kutengeneza mambo ya zimamoto. Juu kama kungekuwa na zimamoto karibu, hiyo moto ingezimika haraka haraka na tujaribu kuokoa mama yetu. Kwa hivyo tunaomba Kimani wa Matangi na wale mnafanya kazi na wao wote, tafadhali, tafadhali, mjaribu kutupea zimamoto. Mwĩĩ wa mwaitũ ũũ nĩwatwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya City, ũkunĩkĩli mbeange wendee nĩ kana kũthiana umo wa mwaki ũsu. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo nĩtawa Jemima wa Mumo. Is 41 billion. Further, we have constructed a dispensary, a lot of pride. It has been a long journey. At times, management system. This has enabled it to align its And that's its nature. Your Excellency, team from Nairobi County. Before that, of mobilizing savings and providing affordable. Another general manager in charge of finance. Another. Today, we are announcing, because I made a commitment, that the Hustler Fund will provide two things. It will provide, number one, credit and a platform for people who cannot borrow from anywhere else to borrow from the Hustler Fund. I also promised, number two, that we will provide a savings component where as you borrow, you save. We have also built a savings component into the Hustler Fund. And let me say the numbers. 18 million Kenyans have opted into the Hustler Fund. 15 million have borrowed 14.2 million Kenyans are servicing their loans regularly. 800,000 are behind schedule, but I'm sure they will catch up. And we have lent 17 billion Kenya shillings to these members. We have lent 17 billion Kenya shillings, and members of the Hustler Fund have also saved 850 million Kenya shillings. We are making sure that we are building the savings culture, we are building the culture to pay our taxes so that we can live within our means and we can avoid our country sliding into the slippery area of huge debts that cannot be paid. Na ĩndĩ we nũkovete mũkovo ũsu wa Hustler, na nũĩthĩwa wĩ ũmwe ũnũĩthĩwa ayongelwa ilovia ila wosaa. Twĩthĩane saa 3:30 twĩmanyĩthye maũvoo aa na angĩ. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Kwa oyu, tiwa nesa.